Prière de Moïse, l'homme de Dieu. Seigneur, de génération en génération tu as été notre abri. Avant que naissent les montagnes, avant que tu crées la terre et le monde, depuis toujours et pour toujours, tu es Dieu. C'est toi qui dis aux humains, redevenez de la poussière. Alors ils meurent et redeviennent poussière. Pour toi, 1000 années passent aussi vite que la journée d'hier ou quelques heures de la nuit. Tu emportes la vie humaine. Elle dure le temps d'un court sommeil. Elle ressemble à l'herbe qui pousse. Le matin, elle fleurit, elle grandit. Le soir, elle se fane, elle est sèche. Oui, ta colère nous fait mourir. Nous tremblons de peur à cause de ta grande colère. Tu regardes nos fautes, et la lumière de ton visage éclaire ce que nous cachons. Oui, à cause de ta colère, notre vie dure peu de temps. Le temps d'un soupir, voilà nos années finies. La durée de notre vie, 70 ans, 80 pour les plus forts. Une longue vie apporte seulement fatigue et souffrance. Les années passent vite, et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère? Elle est aussi grande que notre respect pour toi. Notre vie est courte, fais-nous comprendre cela. Alors notre cœur sera rempli de sagesse. Ta colère va durer jusqu'à quand, Seigneur? Reviens vers nous, aie pitié de tes serviteurs. Dès le matin, remplis-nous de ton amour, et nous chanterons, nous crierons de joie toute notre vie. Pendant des années, tu nous as punis, et nous avons connu des années de malheur. Maintenant, change-les en années de bonheur. Que nous puissions voir tes belles actions, que nos enfants découvrent ta beauté. Seigneur notre Dieu, répands sur nous ta douceur. Rends solide le travail de nos mains. Oui, rends solide le travail de nos mains. Auprès du Seigneur, aucun mal ne peut te toucher. Celui qui se met à l'abri près du Dieu très haut se repose à l'ombre du Tout-Puissant. Il dit au Seigneur, « Tu es mon abri, tu me protèges avec puissance, tu es mon Dieu, j'ai confiance en toi. » Oui, c'est Dieu qui te délivre des pièges du chasseur, il te guérit de la peste qui tue, il te couvre de ses ailes et tu te réfugies près de lui comme un poussin sous les ailes de sa mère. Oui, sa fidélité te protège comme un bouclier. Alors tu n'auras peur de rien, ni des dangers de la nuit, ni des flèches lancées en plein jour, ni de la peste qui avance dans l'obscurité, ni du malheur qui frappe en pleine lumière. Même si 1000 personnes tombent près de toi, et si 10 000 meurent à côté de toi, rien ne t'arrivera. Ouvre seulement les yeux, et tu verras comment sont punis les gens mauvais. Oui, Seigneur, tu es pour moi un protecteur. Si tu as choisi le Dieu très haut comme abri, aucun mal ne peut te toucher, aucun malheur ne peut t'approcher de ta maison. Le Seigneur donnera l'ordre à ses anges de te protéger partout où tu iras. Ils te porteront dans leurs bras pour que tes pieds ne heurtent pas les pierres. Tu marcheras sans danger sur le lion et la vipère, tu écraseras le tigre et les serpents. Dieu dit, puisqu'il s'attache à moi, je vais le libérer, je vais le protéger, car il connaît mon nom. S'il fait appel à moi, je lui répondrai, je serai avec lui dans le malheur. Je veux le délivrer et je veux l'honorer. Je lui donnerai une vie longue et belle, et je lui montrerai que je suis son sauveur. Quel bonheur de chanter pour le Seigneur. Psaume pour le jour du sabbat, chant. Quel bonheur de remercier le Seigneur, de chanter pour toi, Dieu très haut. Quel bonheur d'annoncer dès le matin ton amour et ta fidélité pendant la nuit, sur la lyre à 10 cordes et la harpe au son de la cithare. Tes actions me réjouissent, Seigneur. Je crie de joie devant le travail de tes mains. Seigneur, tes actions sont vraiment grandes. Comme elles sont profondes, tes pensées. Celui qui est stupide ne sait pas cela. L'homme qui manque de sagesse n'y comprend rien. Les gens mauvais poussent comme l'herbe, ceux qui font du mal se portent bien, mais ils seront complètement détruits. Seigneur, toi tu es grand pour toujours. Tes ennemis, Seigneur, oui, tes ennemis mourront, tous ceux qui font du mal partiront de tous côtés. Tu me donnes la force du buffle, tu verses sur moi une huile parfumée. Je vois la défaite de mes ennemis, j'entends les gens mauvais qui m'attaquent.
Celui qui obéit à Dieu grandit comme un palmier, il se développe comme un cèdre du Liban. Il est planté dans la maison du Seigneur, et il pousse dans les cours du temple de notre Dieu. Quand il devient vieux, il porte encore des fruits, il reste plein de sève et ses feuilles sont toujours vertes. Il montre ainsi que le Seigneur est juste. Il est mon solide rocher. En lui, rien n'est faux. Le Seigneur est roi. Le Seigneur est roi. Il est vêtu de grandeur. Sa puissance l'enveloppe comme un vêtement magnifique. Oui, le monde est solide. Il ne risque pas de tomber. Seigneur, ton pouvoir royal est établi depuis toujours, et toi, depuis toujours, tu es. Autrefois les fleuves ont crié de colère, et ils crient encore. Mais tu es plus puissant que le bruit des eaux immenses, plus puissant que les vagues de la mer. Seigneur, là-haut, tu es magnifique. Tes commandements sont vraiment sûrs. Seigneur, ton temple doit être une maison sainte jusqu'à la fin du monde. Seigneur, punis les orgueilleux comme ils le méritent. Seigneur, Dieu qui venge, ô Dieu qui venge, montre-toi. Toi qui juges le monde, lève-toi, punis les orgueilleux comme ils le méritent. Seigneur, les gens mauvais sont fous de joie, mais jusqu'à quand? Oui, jusqu'à quand? Ils font des discours, ils parlent avec mépris, ils se vantent, tous ces gens qui font du mal. Seigneur, ils font souffrir ton peuple, ils écrasent par l'injustice ceux qui t'appartiennent, ils tuent la veuve et l'étranger, ils assassinent les orphelins. Ensuite ils disent, le Seigneur ne voit rien, le Dieu de Jacob n'y fait pas attention. Vous qui êtes stupides, réfléchissez. Vous qui manquez de sagesse, quand comprendrez-vous? Le Seigneur qui a planté les oreilles, est-ce qu'il n'entend pas? Lui qui a fait les yeux, est-ce qu'il ne voit pas? Lui qui a corrigé les peuples étrangers, est-ce qu'il ne punit pas? Le Seigneur qui donne aux humains la connaissance connaît les pensées de tous. Il sait qu'elles ne valent rien. Seigneur, il est heureux celui que tu corriges et que tu formes par ta loi. Il peut rester en paix au moment du malheur et attendre qu'on creuse une tombe pour les gens mauvais. Non, le Seigneur ne laisse pas son peuple, il n'abandonne pas ceux qui lui appartiennent. On rendra de nouveau des jugements justes, et tous ceux qui ont le cœur pur les respecteront. Qui va se lever pour me défendre contre les gens mauvais? Qui va prendre mon parti contre ceux qui font du mal? Si le Seigneur ne m'avait pas aidé, j'étais bientôt dans le monde du silence. Quand je dis « je vais tomber », ton amour, Seigneur, me soutient. Quand j'ai la tête pleine de soucis, tu m'encourages et mon cœur est tout joyeux. Des juges criminels inventent des jugements qui vont contre tes lois. Est-ce que tu serais d'accord avec eux? Ils se mettent ensemble contre les gens honnêtes et ils condamnent les innocents. Mais le Seigneur me protège avec puissance. Mon Dieu est le solide rocher où je m'abrite. Il fera retomber sur eux leurs crimes, il se servira de leur méchanceté pour les détruire. Le Seigneur notre Dieu les détruira. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Venez, crions de joie pour le Seigneur, saluons joyeusement notre solide rocher, notre Sauveur. Approchons-nous de lui pour le remercier, chantons pour lui avec nos instruments de musique. Oui, le Seigneur est le grand Dieu, le grand roi qui dépasse tous les dieux. Il tient dans sa main ce qui est sous la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre est à lui, ses mains l'ont formée. Entrez, courbons-nous, inclinons-nous, mettons-nous à genoux devant le Seigneur qui nous a fait. Oui, il est notre Dieu. Nous sommes son peuple et le troupeau qu'il conduit. Il est notre berger. Aujourd'hui, écoutez ce qu'il dit. Ne fermez pas votre cœur comme vos ancêtres à Mériba, comme à Massa dans le désert. À ce moment-là, ils m'ont provoqué. Ils avaient vu ce que j'avais fait et pourtant, ils m'ont demandé des preuves. Pendant 40 ans, cette génération m'a dégoûté, et j'ai dit, ce peuple est devenu fou. Ces gens-là ne comprennent pas ce que je veux. Alors dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans le pays où je leur ai préparé le repos.